auspician este programa. Cooperativa Agros, una empresa de salud recuperada por los trabajadores al servicio de la comunidad. Para el año 81, el obispo de Nevares... 27 años de lucha. Para resistir, para enfrentar la dictadura, para salvar compañeros. En defensa de la escuela pública. Hemos podido encontrar al autor material y condenarlo, pero también sabemos que hay otros autores. En contra de la impunidad. La unidad de los trabajadores para no dejar pasar acá en Neuquén la impunidad. Aten. Bienvenidos amigos cartaginenses, nos encontramos en otra emisión más de nuestro Cartago. Hoy una emisión especial, una emisión en la que retomamos la senda de los documentales de nuestra América Latina, la América Latina profunda, la que no sale en los titulares de los medios masivos. Hoy hablamos de Colombia, ese país hermano desangrado en una guerra civil que lleva ya casi 6 décadas. Y un tema absolutamente negado en los medios masivos, sobre todo los regionales, los argentinos, que es el paramilitarismo. ¿Cómo es la vida en una zona controlada por el paramilitarismo? El desplazamiento, la persecución, el asesinato y el encubrimiento a manos del Estado colombiano. Con ustedes, la presentación por primera vez en la televisión patagónica del documental La Casa del Trueno. Que lo busquen en el celular, que lo busquen en el celular que está. Porque es mi cumpleaños. ¿Hoy? Sí, hoy. ¿Y cuántos cumples? 19. Y hemos oído que hasta ahora no has podido celebrarlo. No, no he podido. ¿Por qué? Por el desplazamiento. ¿Qué pasó? Que por la vaina de las autodefensas, que llegaron al pueblo donde nosotros vivíamos. Entonces nos tocó salir de ahí, entonces no pude hacer nada. Que nos estamos desplazando de un lado a otro, entonces no podía hacer eso. Lo primero existe es el amor de mi alma, solo si te encuentras La historia reciente de la región del Catatumbo, en el nororiente de Colombia, es una arista más del conflicto armado que vive desde hace décadas el país suramericano. Su posición geoestratégica en el límite con la República de Venezuela, sus riquezas naturales, como el agua, el carbón o el petróleo, y la economía del narcotráfico, han convertido al Catatumbo en un suculento botín para los diferentes actores armados y los intereses económicos. Tras muchos años de abandono estatal, la agudización de la guerra a principios de esta década ha sido un duro golpe para los más de 200.000 habitantes de la región. Tal y como sucedió en otras zonas del país, se puede afirmar que la entrada de los grupos paramilitares marcó un antes y un después en la historia del Catatumbo. Ahora, 3 años después de la desmovilización de las autodefensas y en nombre de la política de seguridad democrática, el Estado, mediante su ejército, trata de retomar el control militar de la región. Los años de feroz control paramilitar han dado paso a otro escenario. Sin embargo, el lastre fue brutal. 3.000 muertos en apenas 5 años.
Con los acontecimientos aún frescos en las retinas de sus habitantes, el Catatumbo trata de volver a empezar, pero sin dar la espalda a la historia. El día de ayer pues un día muy bonito, muy especial, porque estábamos celebrándole los cumpleaños a mi hija, que cumplió 19 años, y lo estábamos haciendo como una especie de los 15 años, porque no tuvimos la oportunidad de celebrarle los 15 años. Y muy especial y muy bonito porque nos salió todo muy bien, perfecto. Por el desplazamiento, eso fue, eso viene por parte de las autodefensas, donde venían arrasando con todo lo que encontraban en las diferentes zonas o caseríos o pueblos donde ellos pasaban. Arrasaron con todo lo que, sin importarle niños, ancianos, mujeres. Recuerdo que nos tocó salir, fue todo así rápido, como montarnos todo en un carro y salir y dejar todo botado. Durante el desplazamiento pues, había noches que, como siempre eran muy así, que venían así, entonces nos tocaba dormir con medias, zapatos, o sea, listos y con la ropa y todo para cuando dijeran que ellos vinieran, para nosotros salir a quedarnos por allá así, como casi como al monte prácticamente, quedarnos, porque ahí en el pueblo nos daba miedo estarnos. Porque siempre amenazaban y, como decían, que llegaban al pueblo y que si hasta una gallina encontraban la mataban porque era guerrillera. O sea, en el tiempo, el desplazamiento nosotros de Filogringo. Y después nos subimos en el Tarra alrededor de unos 2 años, y de ahí también salimos desplazados cuando llegaron las autodefensas que iban de acá de San Juancito, llegaron al Tarra. Entonces del Tarra nos desplazamos, fue cuando nos desplazamos para la válvula. Y de allá, como ya las autodefensas dejaron esta zona quieta, entonces nosotros nos venimos a refugiarnos acá. Y hasta la presente estamos acá todavía, tenemos una finquita y ahí estamos trabajando. Por acá, de esta zona que habemos 3 hermanos más, mi persona y 2 hermanas. De resto, mi papá y todos tuvieron que perder todas las cosas, y mi hermano que los desaparecieron. Entonces a él los desaparecieron en el Tarra y hasta el momento no se sabe a dónde está. ¿Cómo fue lo de su hermano? Pues mi hermano, él lo mandaron a un cuñado a sacarle un coroteo en una camioneta que iba para Ocaña. Cuando bajaba el carro y ya él lo llevaban dos paracos en el moto, y de ahí no se supo más de él. En una bolsa de ese país está él. Hay un muchacho que lo agarraron en ese entonces, dice que a él lo volvieron nada y lo echaron con unos huesos de unos animales en una fosa. Entonces nosotros estamos buscando al muchacho para concretar el sitio y pues a ver qué salida le damos a eso, ¿no? Cooperativa de Energía Eléctrica de Zapala, una cooperativa que avanza. Mil días de gestión, 1000 motivos para celebrar. Municipalidad de Neuquén, construyendo una ciudad para todos.